Basono mwanchwa mwategari no murigeria wabaguse Global Radio. Karibu nenda segepindi gitu na utambe asina koleteire omonto yomo ngore ngi kwa bere go kumurigereria ande kabere gas video au asago tengero monene buyeiga abantu abere bagotesana nga motare ngi kora monyora ngara tu story yae none ikire hase enka yae nchiko mwali bagari yae atotenga na kiakorokwa nenda to story yae gocha ngora gwikato tena kia chagete oboteria bwae nakyo mugakambia nakibwakire wakire buya mbia mono asa marieta nkuruku Richard mesanya munyamu yonde ahase nka mwachire mbia mono nche onde omwana ogatano na kabere ase family yaito na inde una moroche nche ni umonto na ibole tu kinde no barema na inde kero na ibole tu igona ibole tu ngakore miaka 5 nde buya lakini kero yachigo ike miaka 5 ochimoino nganza kolemara magurana ganza koba wiki elinde nkanyorekana nde no oborema na baiboli mbate mete kongira chinyagitari au na nyabondo nkairu na kisi nkairu paka Kenyatta lakini egatoka nga tina nyara koba mbago nkonya sama guraya akanyara koba gakolemara unale mariteiga bono nabo obalema bwane bwachagiteigo abaiboli no bale bono barabugose abaiboli oyoro mama tatere na asirete ande tata no mugakore ngo monene orwanete fita 1939 mpaka 1945 bono omugako yo iga asenke iga abangi namba bira abwate nje ondo bwenyo mbenke era na asirete. Okay, bono aye no yo kalenga se family nche se family gondo yo saba ase family inenge ase family itenke lakini eksaba muragi ondo yo gatatu bono kere kwa nyorekanete ngarende amagora bere week bagatema mba kwirite skuru ruga. Okay, mbia mono sana ekero banyora nga na ale marire ngacha nkabera isiko asenga kientambe asengencho kero kende ntali kwenyara soko genda ngenda ase skuru lakini ngakia yemo ekero nali ngase para iga mbarabari nkanyoro mongino yomo oyo lengo muntu bwe kanisa akangarigania gante yo choche kanisa kuruororo aninere igalingo mwalimu ole gosomia skuru akanyara kobaga kongensegeta nganyara kobango chakire skuru amasoma nawo nkagenderera lakini ekero yachigo ikanga na ikire secondary esengencho minto twalenga abana 14 na ndo kwenyara kwa lengense nkarangeliwa se skuru ya Thika for the people with disability nkasomororo mpaka ngaika form 2 lakini asengencho yo otenyara kwa baiboli ekanyarikana nga tinayenderera skuru ngatigire skuru awo ase family no tutebenga na ubanyore tuko bwate obolemo bugosonde nende naro asabanda mwe ase chinyombe chonsibere ase chinyombe chibere inche mbwato obolema igongo ndetayo inche bweka na togete kinde no obolema bono kere chibese chiake ando tagendra ne skuru na kibono yabete guchiabo bone kero chiakete ngachanga kesabu nkingokora ngachanga joini alikisi rehabilitation center nga train ya mangana yo gosona ebikoroto ekero na train ya mangana yo gosona ebikoroto nkaligie form nere twale goichoria ekogenda Nairobi twaleterwa ebinto tubyo gosona ekero na ichori nkaende pati nkanyore ebinto ebi naleteirwe nyasaga nkonya nkaigora workshop ali asomo chio Nyamira nganza gosona lakini epati ekabembe buna setania gokora ebinto byaye tatagetia abantu baye bagendere ngacha nkaiberwa nekero naiberwa nkanyora nabeire zero bono nkanyora nga bono timbwa tincherende nande ndanyare ko bangokora nkanyara ko bankoira nanka una bono ndikaiga mun mpaka chi yalenge 2010
na nabegete workshop eyo lakini ekero baibete yarenge 2011 kera baibete bono naki yabete nki yakorekanete nawe yabete gikaera igosuru ekero yanyorekanete ng'a baibire ebinto nachiete nka report yari bosikari polisi Nyamira bakandikera OP na abantu bekenyoro bagateba mbamaete omonto oyo basikari baganta igenda moteye abantu bari bamaete omonto oyo ibete bache korika statement abantu bakanga gochikorika statement amang'ana ya kaera igo ngatiga bono ngatigara igo lakini ngana korera ime yanena nakibona abantu tobwata barema tugutaka kwerwanirira kwanyora ababwata amagoro baruba igo baro aso gotoibera bono kurwa bono kere kitambo kero ki kweranire zero bono kero yachiko baigo nkaira nanga nkabera nka nande buna narengo moteri nanchete gotera nga join chikwaya nabete se kwaya renge ya Nyaramba se kanisa ito Nyaramba district agwase narenge oyo mabwa bateri nande nare goteri chikwaya ngo kombosia matera twa record nkanya kogenderera lakini wono bogima bogacha bogakonge kiagera esokonyora chibese chia daily chikambere emechando bono nkansa gonya gokora ebiparua bike muno gokunya chicho nebisima aso kwenyorera ebesa rinde inyare kuba nkogendereria obogima ngarisa ki kwanza ugochi gosikwaenge gochi kanisa ngochi koro kunyaramba SDA church bono woikire bono kwa mwire ngati gokore bibarua nkire kibono wachagete like immediate kwa jenga bono bogima bwangere kwa ngabwa konga kidogo bono ekero nachagete gokunya ebisima asa gokunya nechicho bono ekero naenderera gokunya egache gaikirenga kia yemo nagendereire buya abantu bang'anchire seng'encho nare bare konga egeparua nakora ntaiko kogende kende ntarabakorera nare gokora nobwegeno okay nare goteba noria ekero nare gokunya ebisima bono omogaka oyi agachaka iritu kerimo ng'a inchochi gonkoresie egasi ekarari nkamukani ngatimbwatibaga lakini egatokombetereire mpaka nkarora ng'a tiga ng'ende mobwatese nari twaigete ororo nakunyire egesima naikire chinsango inoka akarwa ororo engori ribaga nare gotirira chingori ibere muna nachibegete akarwa ororo akabeka engori eyemo nande akayenia rora igora aria akayenyenyake erinde engori eri bono ekero natirire natigairi chibuti 10 nkore gochigoro ekanyara koba gekobutoka nkagwa egesima ime agera gutine engori eyemo nkwaroche ngwekora moburi naki nabona atirite ngao namoboreti korunse kingotira aganteina engori eimbuyere naro nekong'ete kamutei yaye chingori echichi kobebere ruteyemo eyende kikwari koyerusana ninyerute erinde intirere chingori ibere buna konye ngotirera buna chiare agante ng'a yatira egwaisire goika nari naigwete na engori eteri buya nkaroroka gochimera ende kanyora naumire kini Nyasaye agankonya tinanyora machira amabe kaine nyagitari ngacha nkawena ngatiga kurueria amang'ane okorema ebisima ne chicho.